Ring sajeroning kawéntenan pasar sané sampun mayusa ring Kabupatén Badung, katureksain patut karancang antuk pamargi revitalisasi sané dahat kabuatang. Tetujonnyané wantah ngamanggihang kawéntenan pasar sané aman majeng krama. Direktur Utama Perumda Pasar Manggu Giri Sedana, Madé Sukantra nyobiahang, wangunan miwah makudang sarana ring pasar kakantenang sampun sapatutnyané kagentosin. Utamannyané ring genah Pasar Beringkit, sané kawangun daweg warsa 1995 sané lintang. Nureksain kawéntenan punika, paiketanipun sampun ngrancang revitalisasi ngawit limang warsa sané jagi rauh. Kawéntenan pasar sané negdegin manah miwah aman, dahat kabuatang majeng para pangunjung pasar. Parindikan punika majanten mawasana becik ring panglimbakan pasar saha ekonomi krama. Pasar ideal, kalau dapat dikatakan Badung itu adalah sebagai daerah pariwisata yang sudah begitu cukup maju. Kami, pasar-pasar kami masih mempunyai pasar yang terbaru, ya, dapat dikatakan dibangun tahun 1995 tersebut perlu dilakukan revitalisasi secara menyeluruh, sehingga harapan, ekspektasi daripada Bupati untuk menjadi pasar yang ada di Badung itu role model di dalam pengelolaannya itu kami akan program dan rancang untuk 5 tahun ke depan secara bertahap. Mudah-mudahan dari semua pihak, ya, dari anggaran kami, dari anggaran pemerintah daerah dan pusat juga nanti kita bisa membangun Badung, khususnya pasar-pasar, menjadi pasar yang aman, nyaman, dan layak kunjung. Kabupatén Badung pinaka genah pariwisata sané sampun sayan nglimbakang sané patut kasokong malarapan antuk kawéntenan pasar sané representatif. Punika ngawinang pamargi revitalisasi pasar dahat kabuatang antuk ngwetuang pasar ring Badung, kadadosang wimba ring sajeroning pasar-pasar tradisional ring wewidangan sané tiosan. Suparyana.